Tere! Kõigepealt ma palun vabandust sellepärast, et mul ei ole täna võimalik seminaarist osa võtta. Nagu te kõik teate, Eesti teatrid tähistasid eile rahvusvahelist teatripäeva ja selle kõige tuules ka Eesti harrastusteatrid on otsustanud pisut enam tähelepanu pöörata teatripäeva tähistamisele. Ja sellega seoses oma ametikohustuseks lähtuvalt peame olema vähetel Rakveres. Ma olen väga kahju, aga sellegi poolest osalesin ma suurepäraste Sulevi ja Külliga meeskonnatöös. Ma tänan Sulevit ja Küllit selle meeldiva sissejuhatuse eest ja üritan igal juhul oma ettekande osa Taani kutseharidussüsteemist ettekanda. Mina tahaksin siis rääkida täpsemalt rahvaülikoolidest, mis nähtused need Taani kutseharidussüsteemis on. Üldiselt on rahvaülikoolid pärit Taanist, vähemasti nii väidetakse. Härra Grundtvig oli omal ajal see, kes selle haridusuuenduse sisse tõi. Praeguseks on Põhjamaa rahvaülikoolid levinud Norras, Taanis, Soomes ja Rootsis peamiselt. Ja seal on need traditsioonid kõige pikemad ja seal nad töötavad kõige efektiivsemalt. Selleks, et pääseda rahvaülikooli õppima, peab olema vähemasti 17 ja pool aastat vana. Üks selline oluline nüanss, mis tasub kohe meelde jätta, ja teine, et kooli eripära on see, et ei ole ei eksameid, ei ole hindeid ja ei ole ka erilisi verstaposte, kuhu üks või teine üliõpilane on õpingute käigus jõudma pea. Ehk siis üliõpilane siis, jah, paneb oma eesmärgid paika ise ja hindab eelkõige ise ennast ja oma edasijõudmisi. Ja õppeaeg kestab siis meie mõistes 1-2 semestrit, ehk siis minnes sügisel kooli on õpilase enda valida, kas ta on sügissemestri või on ka sügis- ja talvesemestri mõlemad. Olge head, palun vahetage nüüd slaidi. Teiseks, õppida saab rahvaülikoolis praktiliselt kõike, kui nii võib öelda, mida ette kujutada. Keskendutakse eelkõige sellistele asjadele, et milles ma hea olen, mis mind inspireerib, mis on mu anded ja mis on need, mis mind teevad õnnelikuks. Ja kui see uua mõned märksõnad välja, siis just nimelt inimõigused, tegelete erinevate spordialadega väga tugev on näiteks Taani võimlemiskoolkond, eneseväljendusega, lavalist eneseväljendust, kujutavad kunsti, õppida keeli ja palju muud, multimeediat ja nii edasi ja nii edasi. Et kõike seda erinevat rahvaülikoolid Taanis pakuvad. Palun järgmine slaid. Põhjamaa tüüpi rahvaülikoolidel on omane see, et elatakse kommuunis. Ehk siis õppetöö toimub sellises kampuses, kuidas on seda nimetavad. Seal süüakse, seal elatakse ühes koos. Tehakse ühisüritusi, tehakse ühised väljasõite. Et lisaks sellele, et omandatakse mingisuguseid iga üliõpilase jaoks olulisi aineid, lisaks sellele tajutakse ka üksteise kultuuriruumi ja õpitakse ka üksteised. See on just nimelt Taani tüüpi rahvaülikoolide väga omane. Kui ma siin rõhutan Taani tüüpi, siis tegelikult eestlased on omal ajal mõelnud sellel maa tüüpi rahvaülikool. Et üks selline tegutses omal ajal ka Kundas, aga sellest mõni teine kord ja natuke pikemalt. Kui vaadata rahvaülikoole, siis nende õppemeetod erineb mõnevõrra juhtes klassikalise haridussüsteemi esindajatest. Näiteks kui vaadata seda rahvaülikooli õpetaja vaatenurgaks, siis võiksid esitada järgmisel slaidil olevad küsimused, et kas mul on õpilased või mul on hoopis sõbrad. Kas ma tegelikult õpetan või hoopis lõbutsen? Ja kes on siis lõppude lõpuks klassis ekspert, kas mina või hoopis minu õpilased? Et need on need võib-olla ka, noh, mis on kõige olulisemad, aga sellised kõige sisulisemad küsimused, mis ühte rahvaülikooli õpetajat vaevata võivad. Ja kõige lõpuks ma tahaksin välja tuua just ühelt, et võrdlemaks, et aru saamaks ja mõistmaks rahvaülikooli ja formaalhariduse erinevust on see, et üritatakse eelkõige lähtuda, no ka formaalhariduses loomulikult kasutades erinevaid õppemeetodid, et põhimõtetest ütle ja munustan näita ja ametan meelde, kaasa ja ma mõistan.
ehk siis see on see, millest lähtutakse rahvaülikoolide õppekavade ja programmide kokkupanemisel. Ja elukestev õppe kahtlemata, ehk siis oluline on eelkõige isiku areng, isiksuse areng, üliõpilase sotsiaalne areng. Oluline on see, et üliõpilasest kasvaks aktiivne kodanik ja loomulikult ka tema õppioskused on need, mis peaksid arenema. Rohkem ma teie aega meeleldi ei veedaks. Ma tänan tähelepanu eest ja kohtume juba pigem peale.